Boras, salam sehat selalu. Salam dari YouTube, sandali berpakpahan. Setabi dia mataraja, natasuripada, di partikenon, rawamang, lahu maneriasun sa dapat dohan, ima na sangat populer. Padohan di paradatun ada Batak, si dapat suluk do naro. Naing perlu botota, do suluk, songo dia do suluk paradatun. Sudah ulau do memakai padohan si dapat suluk do naro, omma na nang si bahasot tama. Naparjul sa hali, nang patadahonom ma do suluk. Suluk ima suat-suat, manang takaran, manang bolo di jama songonari liter. Omma suat-suat na pinakkeni oputta na perjulu. Adong ko memang suat-suat nasing, ibarat na bale, jual, apang. Alay na paling populer, suluk. Terbuat sian bulu, manang bulu godang. Ukuranna kurang lebih mah hira-hira saliter. Alai berbeda do akka suluk di tiap-tiap luar. Suluk ima suat-suat na berlaku di seda huta. Mono adong akka perbuniaga manang per tiga-tiga. Suluk ni huta ima dipakai. Seda do suluk. Dang suluk ni akan nang manuhor, suluk ni per tiga-tiga ima dipakai. Jadi bulu takai tu paradatun adat Batak. Paradatun adat Batak filosofina ima suluk. Si dapat suluk do naro. Bulu paradatunon ikon adong aturan, adong norma. Adong sihutonon ni nari hutai. Mulu adong uleon, adong keseragaman, adong kesatuan, adong keadilan, adong kebersamaan. Isarana marulau sia dihutai. Iko sarupa ma bolo marulau musisibi dihutai. Jadi sarupa uleon paradatun dihutai. Ima nanidok na suluk paradatun. Nunga adong ukuran-ukuran, aturan-aturan na ditetapkan na dua-dua dihutai. Nalaho siulahonon bolo mangula adat. Ima bolo suluk ni paradatun. Aido suluk do filosofi ni paradatun Batak. Masuk na di si bolo marulaon dihutai. Tumpe torop akaudangan mana katulanga hula-hula na sa luar. Alay tetap ma sul manang paradatun ni hutaima, paradatun ni asuhutunima, sihutonon ni saluhut akaudangan. Hiraima songon perda peraturan daerah di hutai. Ikon ulaun ni asuhutum ma, paradatun ni asuhutunima diulahun. Hubartu hutaima dilaksanahon, hubartu aturanima dilaksanahon ulauni. Pertanyaan, sudido ulaun berlaku padohan sidap suluk donaro? Bolao mangalusia mang dang sudi ulaun pakeon padohan sidap suluk donaro. Holat di sisada hasuhutod do pakeon sidap suluk donaro. Moloi sarana di ulaun sidu hasuhuton, manang di ulaun ujuk. Adong di sisu paranak, adong su perboru, dang marlaku padohan sidap suluk do naro. Nasomal di partikenon bolo ulaun ujuk, saya di hutani paranak do di batu paulaon. Alaidang boy gabe suluk ni paranak manang na somal di ulau paranak gabe suak-suak manang ukuran ni paradatun na nagsulahonon. Alana prinsip na di ulau nujuk parboru do hula-hula na niyabangan. Jala hasuhuto paranak nalaho manggarar adat do tu suhu parboru. Jadi ikon suak-suak ni paradatun ni manang suluk ni parboru do sihutonon asara une ulau ni.
Jadi bolo pad dia kauleon si sada hasuhuton. Isarana akaulau dizebu. Kaulau terdiri, malua, manang ulang tahun, mana kaulau las niroha. Bolon tetak do iko berlaku sidap sulu do naro. Songonima nang dia kauleon horja. Isarana ulo sarimatua, saormatua, pesta simin, patakok saring-saring, tongdo ikon uleon nia suhuto do siutonota. Sidabo sul do naro berlaku bison alai danggabe pakkumate. Boy do mangelek akka hula-hula manang tulang. Alai dang boy memaksahon. Gawe ikon ada ni hula-hula doho tulang. Isarana diulaun sari matua manang sor matua. Molo adat di Toba daerah Lagubodi ada manang baligi sekitarna sebagian berbeda do dohot adat di Samosir, dohot Silidung, dohot Hubbang. Taringot tu bo sibet sabut do sibet tujung. Bolo di ulau parada Toba di ulau sari matua sor matua. Sai hula-hula na do nama bayan sabut dohot tujung. Ima bolo adat Toba. Alai molo hula-hula ma manang tulang ma sian daerah Samosir, Hubbang, manang Silidung. Ikon mengala do nasida. Alana nunga kemangala do hula-hula manang tulangon. Alana nunga di pahuta buruna. Nunga ta pahuta burutta. Contohna tu daerah Toba, Lagubudi. Sungguh dia pada datun nasida. Ikut do oloatta. Jala ikut tabor-taboratta. Asa uli jala ringgan. Persoaran ni burutta. Dohot. Helatta di luati. Asa denggan jala uli nasida di paradatun na. Maradoppo donga tuna dohot donga sautana. Jadi molo dia kauleon sisada hasuhuton. Prinsipna uleon ni hasuhuton ma taulahon. Suluk ni hasuhuton ma siutono. Sonima kesimpulan. Alai bolo di uleon nujuk dang berlaku sudah suldo naro. Sonima kesimpulan taringot suluk na niat tusan. Jadi songonima jo dia kamataraja na tasuripada mulai ate mari hang saluna. Mula tungadong akkana hurang lubi. Mangido maaf tuhamu salu namang jaka pakateon na warsiajar do piamang. Asa dohono masuk katais dua-dua debat do napuran na niatuk ni burni raja. Mono tungadong akkana hurang. Tabolok kema sebagai sarroha. Horas. Salam dari YouTube. Sandili perpapahan. Horas, horas, horas.